Arkadaşlar temizliği yaptık. Annem de oturdu. Kızartma da bayağı kızarmaya başladı. Şimdi onun yerine sucuk atacağız. Sucuk yumurta. Ne al anne? Ne? Sıcaktı. Fena ısıtıyor da. Azdıkı sağ olasın hepimiz ya. Gelen giden biz. Sanki böyle ilk başta ağır ağır sonradan bir ısı vermeye başlıyor. Cayır cayır yakıyor. İçine baksana. He? Sıcak. Acayip sıcak ha. Değil mi? Demir döküm şeyle. Dışarıda kar. Güneş. 40 yılda bir işte kaçamak mı diyeyim gayrı, bundan sonra biraz daha işler hafifler, saman verme işini falan bitirirsek geçilere aynen o zaman akşama ayarlayalım. Bir de patlıcan şeyi Bir şeyler yaparız akşam. neydi? Hani ya? He. Onu da burada yapalım zaten, ondan sonra da sofrayı hazırlayalım mı?